Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi astafa Muhammadan min waladi Adam. Astafa min waladi Adnan. Wa arsalahu basyiran wa nadhira. Wa da'a ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanshur wahfaz wa ayyid Nahdlatul Watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, innama wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, innama bu'itstu liutammima makarimal akhlaq. Fadilatul Mukarram Tuan Guru Muhammad Supiandi Adanan QH LC. Hafizahullahu ta'ala, mudah-mudahan adik diberikan tetap sehat walafiat. Karena lamun araq dengan alim leq sopoq gubuk itu tanzilul barakah. Iza ja'al alim tanzilul barakah. Apabila menetap ada di satu gubuk itu orang alim, maka turunlah barakah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Iya, siq tanggaq eleq napi aran? Eleq Facebook ataupun eleq YouTube, tren niki sangat menarik. Itu sebabnya tiang sering maka bayang-bayangan tren no rasanya eleq-eleq. Beh, berembe idap, idap leq napi aran maraq idap leq surge badeq idap. Subhanallah, nikilah sebenarnya. Alhamdulillah, kesenggitan doang tetep tiang pantau. Aran tu madrasah ada layar sejenis anu itu. Guru-guru itu punya alat-alatan. Nggih. Tiang jaq kan ndak bisa, tetapi sering kita lihat tren ini. Luar biasa. Tren ini menarik sekali. Iya, aran Sunan anu lah niki jaq nggih. Sunan Ampel. Nah, ini. Beliau ini, Masya Allah. Karena ilmu itu menarik. Keberkahan itu menarik dalam hati. Senggitan. Sampai-sampai senyum beliau kita bayang. Kalau orang alim, sojen-sojen lebih senggitan. Wikan tarang sojen. Lamun araq semeru lingkuq eleq niki. Senggitan tu bale, tu gerintuk. Nah, nikilah. Sehingga Syekh Abduh mengatakan, "Ma hiyal barakah?" Apa je sebenar aran barokah no? Atau apa hakikat aran barokah niki kadang jari? Al barakah hiya Jundun khafiyun. Sopoq tentara Allah Subhanahu wa Ta'ala saq tersembunyi. Berkat niki adalah termasuk tentaranya, min junudillah. Tentara Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yursiluha, yursiluha liman yasha. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengirimnya barokah itu liman yasha, kepada siapa pun yang Allah kehendaki. Nah, itu barokah. Alang-alang saq barokah sin anu si beliau nu. Makin tekajin lah barokah itu tan. Walaupun berembeh jaga niki. Nah, iza hallat, apabila barokah itu jatuh, fil jasadi, qawwathu, atau tuqawwiha, tuqawwiha, tuqawwin, tuqawwiha, atau hu. Nah, kali sekali. Lamun berkah jatuh kepada badan kita, maka akan menguatkan. Lamun awak loyo-loyo, tadah budengah pengumuman pengajian, eleq deriki, eleq niki nggih. Mbe leman tenage ente? Berkah wano. Tentara Allah. Jundun khafiyun itu. Tentara Allah Subhanahu wa Ta'ala yang ada pada badan kita. Sehingga hadir tedoang bilang pengajian, bilang ngaji, ndeq mele ketinggalan. Encong-anceng, boyaq persiapan-persiapan. Sehingga menguatkan oleh barokah itu. Qawwathu. Barokah itu menguatkan orang itu. Isiq barokah itu. Wa iza hallat ilal waladi, atau iza hallat fil waladi, aslahathu. Lamun berkat eno jatuh kepada anak, maka anak itu akan, barokah itu akan membaikkan anak itu. Ya pun, tugerintuk jaq, ya Allah, si bengel-bengel manusia. Aneh. Manusia ni ente. Enggak nentu gaweq dengan napi aranne. Main cimol no. Main cilokaq. Sehingga lamun leq sekolah, ngandut doang gaweqne. Berembe ndeq tamaq ane. Ya Allah, sengaq leq deket tiang tu. Leq lauq gubuk tiang ye taoq bareng kecimol. Ye taoq bareng tu. Ya Allah Taala, saq kuase. Leq sekolah, leq tedem wah. Barokahnya ndak ada. Karena apa? Iza hallat fil waladi, lamun barokah itu jatuh pada anak itu, aslahat. Tentu saja anak itu akan oleh barokah itu membaikkan. Alhamdulillah. Bije jari pelungguh. Maraq niki wah, mulai wah araq ruen kehebatan-kehebatan niki. Luar biasa. Kemudian, iza hallat fil usrah, lamun barokah itu jatuh kepada keluarga, hebat tuh. Lamun senine sebiniq nggih, senine saq barokah, dia selalu menerima. Gati masih belanjene seneng kan. Yen tame, yen tame, Bu. Tebeng 5.000, alhamdulillah. Alhamdulillah. Atau jaq meren ceroboq rombe win. 5.000 ceroboq rombe win. Tapi ngan duit masih si semama na bih ni sia. Ini nenek kaji barang bintang. Nah, nikilah ruan barokah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lewat ilmu-ilmu nur-nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau jatuh kepada kita akan mendapatkan keberkahan dari beliau. Amin ya rabbal alamin. Barokah niki kena jari adalah nama lainnya juga adalah nikmat dan rahmat. Barokah niki adalah nama lainnya adalah nikmat ataupun rahmat Allah Subhanahu wa taala. Termasuk kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak, atau Allah Subhanahu wa taala berfirman yang baca tadi. Nggih. Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmatnya lewat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi rahmat niki lima cara ente boyaqan. Khamsatu turuqin lil husuli rahmatillah. Lima cara ente untuk mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Pertama adalah fahmun asasil hayat. Pertama, wajib tepaham napi arane landasan, dasar daripada dasar hidup. Dasar hidup niki adalah tauhid. Sai-sai mele mendapat kayun rahmat Allah Subhanahu wa taala harus perajahan tauhid. Harus kita ajarkan bije jari pelungguh rukun iman. Pertama kali saya teajah napi aran bije pelungguh tiang sami adalah iman kepada Allah Subhanahu wa taala, iman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama, sehingga sila rembak-rembak eleq Ibnu Ruslan sila, awwalu wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiqani. Suara tiang endah marah ongkat. Ya Allah, mongkat campreng-campreng ongkat. Nah, ini solah-solah demen, ya. Wa nutqu bis sahadataini tubira li sihatil imani mimman qadara. Wa saddaqal qalbu wa bil amali. Aneh. Salah. Wa saddaqal qalbu wa bil amali yakunu za naqsin wa zaka mali. Saq pertame kali harus tajah bija jari adalah tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harus asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, niki. Ya Allah. Niki namanya asasul hayat. Dasar hidup. Dasar kita diterima hidup kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanpa niki, tanpa asyhadu an la ilaha illallah niki, ndak ada harga. Ndaraq harga ente idup. Lamun ndeq naraq asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Isaran timaq ne emas tu maraq tower no kebalik ndeq naraq wae kenen. Nah, niki. Angkaq teteplah pedengah neleq kentoken maraq atur tiang saq kasar niki bija jari pelungguh. Saq nyangke-nyangken betian niki pedeketan tentang Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentang Al-Qur'anul Karim. Pedengah nyangke saq klotet tian tenoh. Saq betian. Ke saq klotet tian niki harus tepedengah. Nah, niki. Ibu-ibu nggih. Pedengah anu no, pedeleketan anin araq niki deket. Terutama maraq kata baca baruq niki. Masya Allah. Untuk mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, untuk kita akan dasari bija jari pelungguh tiang sami, untuk kita tanamkan dalam hatinya adalah asasul hayat, adalah modal pertama hidup kita di dunia niki, yaitu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, niki. Yang kedua, supaya kita mendapat rahmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, nggih, adalah wajib kita mengetahui napi aran wazifatul hayat, wazifah kita, wazifah kita, fungsi hidup kita. Napi fungsi hidup kita adalah, nggih, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Untuk kita beribadah taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan dua, nggih. Pertama, ibadah yang sudah jelas-jelas dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dari syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala, dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabat-sahabat dan tawe-tawe langsung ulama-ulama sampun ada. Nah, yang kedua ada yang tidak ada, napi aran aturannya, seperti kita membaca tadi itu. Araq madiq tu masjid endah. Mele ne ajahan ndeq tekanggo, ndeq kanggo mulut tunine. Tindoq bejaun, makan lueq lalo ruen. Tindoq-tindoq tu leq masjid. Sugul-sugulan dalil dan sebagainya. Ngoneq, ngoneq, ngoneq. Sugul-sugul ruen sosot-sosotan. Ndeq kanggo mulut tunin. Ah, mele dengan suruh muen tie jaun tiang kenen. Adin papah muen. Lah, leman papuq baluq te. Aroh-aroh te leman enggaan si tedait leman laeq. Bahkan dengan mele dituntut leman tingkatan sebenar care-care temulut tang. Tanggaq tile anuq niki lamun toleq mulut, tebing manuk pade due. Leq niki jaq berembe jaga tebing pade bentek pade. Bentekan manuk jaga tu bembeq bareh tu berembe. Ya Allah, Buya mele sedaq coba mangkin, Masya Allah. Masa sane akhir zaman, yakne datang hari kemudian. Masa sane lueq godaan, perlu gati pengajian. Masa sane lueq godaan, perlu gati pengajian. Aduh sayang, aduh sayang. Aduh sayang, aduh sayang, aduh sayang, aduh sayang, aduh sayang, seribu sayang. Iya, Hasan Maulana Syekh. Ya Allah, untunglah ada Al-Mukarram. Bebasan terus. Hapus segala-gala itu. Untunglah Nahdlatul Wathon menjadi penyapu. Wandi nendeq uliq malem nojak, amun lamat nisi, napi arane, tanaq saq belot-belot eno. Ndeq bani anu si anu jalon demokan. Isi batu je ndeq bani. Mane-mane jaq beleng no sito berarahan. Ya Allah, mele lueq dengan mele nyedaq mangkin. Padahal ndaraq lain tao teq napi aran si jarang pengajian-pengajian mangkin. Embe to tedengah Allah Taala, side lalo gawe dunie doang. Ya Allah, ndeq naraq kene ndeq idup niki lamun ndeq araq tauhid, lamun ndeq araq kuat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Untunglah di mana-mana sudah ada. Untunglah araq taoq te ngaji-ngaji maraq niki luar biasa. Berembe-rembe kerepot, yet hadir doang ti manja berembe-rembe kate tiang ngaji, hadir doang tiang. Si demen lalo sareng dengan pengajian anu tang. Masya Allah. Nah, nikilah ruen. Lueq dengan mele nyedaq. Selanjutnya, wajiblah pelungguh tiang sami wikanin. Kita semua sami ruang jari. Wikanin dalilul hayat. Pedoman hidup kita apa? Al-Quranul Karim. Wajiblah kita kaji leman abatan. Alhamdulillah, ele bale mangkin araq dengan saq tekirim leman pengoros, ndeq naraq bae penaoq-naoq. Ale pun ndeq taoq. Merembitan nganak saq meno lalo. Alip ndeq taoq, pe ndeq araq. Nu anak tiang jari tu ngajah, ajahne. Berembitan nganak, taun nganak doang. Bilang rebun nganak. Laguq jaq abatan entaraq. Coba-coba angke, Bu, sakit ten. Bareh, ya kesimaq ngajimu, maka lu tegonsor, ane kembeq kanak seni. Bu takut ten coba. Subhanallah, nikilah ruen. Padahal nggih, niki saq tekirim leman pengoros niki gadis-gadis si enges-engesen. Ruen penampilanne. Mun ternyate Al-Quran ndeq naraq bae leq bewehne, apalagi leq atene, apalagi leq kentoken. Ya Allahu Ta'ala. Katu leq julun. Leq balen tiang lemaq. Adiq. Setuah juk tu gerintuk ti manja lengek lemaq. Gerintuk. Natu, leq julun balen tiang tao naraq. Tao puluq bije jari sandin tao-tao ngaji no. Berembe tante, ya Allah, nah, bu mangkin mulai tuah. Ni aran A lamun nganjeng jaq. Ya, ni aran alip lamun nganjeng jaq. Lamun bene marun anu kobok papuq mun intan. Ngantan tao tajah ngone-ngone, astagfirullahalazim. Nah, nikilah bije jari niki. Berembe tante selamat, berembe tante rahmat. Padahal assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya doang tebilang, isiq teucap. Adeq saq selamat, adeq saq mauq rahmat Allah Subhanahu, adeq saq barokah dalem idup niki. Araq tiga pokoknya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita kaji cobaan. Lamun ndeq jari manusie, salam niki eraq. Butetun riwayat niki, eraq yaq dateng salam niki muruk manusie to surge. Ini timaq jaq araq hadis daif, tetapi mabasen Maulana Syekh, al hadisud daif ahabbu min ra'yi rijal. Hadis daif itu adalah lebih saya cintai daripada pendapat-pendapat. Bu eraq, yaq dateng salam niki. Sai-sai girang besalam. Eleq sepit. Eleq sepit. Mohon maaf. Lokon. Sai-sai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam girang besalam, insya Allah dia akan ditanda nanti oleh salam itu. Laguq kenaq nonton bace. Ye pun guru ente doang aneh, ontong tebede guru saq alim ulama. Saq gene majah tebesalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wajib tejawab, "Waalaikumsalam." Sehingga tahun 93, 94 waktu tiang di Ma'had nggih, adiq jaq mungkin masih entuk ibtidaiyah jage. Tahun 93. Imam besunat jage. SD, wah. SD. Oh, nggih. Ya? 96, 97. Oh, menoh jan ndeq menoh saq. Jauq lolon bilin nomor tiang. Lueq kancen tiang Ma'had. 93, 94, 95 niki jaq Maulana Syekh coba. Coba ayahanda, ayah-ayah kita di sini. Enggak doang, sini aja. Ya, mbe-mbe te pengajian lalu juk dulu tu. Tajah, "Assalamualaikum warahmatullahi," tajah. Almaghfurlah Bapak Maulana Syekh. Silaq bae. Salaq kadang-kadang dah tebacen. Sampai-sampai ceritaan si almaghfurlah Bapak Maulana Syekh sampun jagur TV kan. Eleq TV laeq lamun besalam, maba dedeh. Waalaikumsalam. Ya Allah, dar. Aneh, belah TV no basen. Sampin belah TV almaghfurlah Bapak Maulana Syekh Yasin jagur. Gara-gara salam kadang jari. Sengaq kembeqan, ndeq niniq lemaq takuq isiq salam eleq sorge, lamun tesalam tante jawaban, "Waalaikumsalam." Waalaikumsalam niki salah total, karena makrifat harus dijawab oleh makrifat. "Assalamualaikum," maka dijawab, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Nah, niki kan girang ke besalam laeq eleq dunie, maka tejuk tilik eleq lawang sorge. Salaq melasing lain tam sebutaran ke. Rumue mentie wah congkeng. Menolah secara anu. Salaq entan-entan akhir di sorga nanti akan dipertimbangkan oleh salam itu sendiri. Nah, niki adalah ada riwayatnya. Nanti dikaji oleh adik-adik tiang, anak-anak jari tiang untuk menggali dan menggali napi aran hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki. Sehingga katanya, salam itu ande ndeq jari manusie. Ande tetu eraq jari manusie. Antara lain adalah manusia al-auladul lazina yuti'ullah. Anak-anak yang taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itulah yang dimaksud dengan orang yang selamat. Anak-anak yang taat kepada Allah subhanahu, yang bagus caranya menyampaikan, mengucapkan salam itu sendiri. Sehingga ditafsirkan oleh ulama, "Al-auladul lazina yuti'ullaha." Anak-anak yang taat kepada Allah subhanahu wa taala. Bagaimana taatnya? Bagus cara baca Al-Quranul Karim. Bagus caranya ucapan-ucapan salam itu sendiri. Nah, nikilah penggaliannya. Yang kedua, warahmatullah. Warahmatullah niki kadang jari ditafsirkan oleh ulama adalah al-auladul lazina yata'ayasyun fil mujtama' bil jayyidin. Dengan cara bergaul iliq mujtama', iliq masyarakat dengan secara baik. Lamun enggak jari tukang urean doang iliq masyarakat, jaq ndeq no aran rahmat no. Ramot aranne. Bukan rahmat. Kalau rahmat adalah karing sekali, al-auladul lazina yata'ayasyuna fil mujtama' bil khair. Dengan saq pandi bergaul, hebat cara bergaul iliq masyarakat. Nah, niki paling hebat cara bergaul, rajin ajah. Kalueqn mangkin tu kiha-kihan tu sampai-sampai olasan tu. Ngumbe belain masjid sepi. Eh, neneq kaji bae. Ngamat merebot doang. Padahal wah 12-an tu gubuk adi. Saq kiha doang. Oh. Angkaq sediah tiang ndeq taek leq masjid araq. Adeq saq iniq. Bareh lalo ros bembeq gawean. Bareh warsa impan bembeq, but lalo juk masjid kembeq. Jari imam kesolah-solah suare. Alhamdulillahirabbil, alhamdulillah, kesolah-solah suare. Laguq mabot nenu. Kenapa? Nah, nikilah ruan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karing sekali. Rahmat Allah Ta'ala niki lamun araq leq awak niki adalah anak-anak yang pandai bergaul di masyarakat. Pandai bergaul artinya adalah pandai memberikan ilmu-ilmu agama, pandai-pandai bagus cara ente kance bekeluarga, bertetangga. Nah, niki kadang jari. Niki adalah akhlak-akhlak yang dibawa oleh Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, yang terakhir, barokah saq baruq niki, wa barakatuh. Ditafsirkan oleh ulama, barokah juga kadang jari nggih. Barokah adalah al-auladul lazina mukrasuna liwalidihim. Anak-anak yang pandai bersyukur untuk orang tuanya. Anak-anak yang bakti kepada orang tuanya. Ye bung kadu mukrasun, ndeq kadu mukrisin. Kalau mukrisin adalah kanak-kanak saq enggaq doang sin tanggaq montor amaqan. Mun puji amaq naru mati. Naru mauq montor. Nah, lamun mukrasun niki jaq tetu-tetu bakti kepada orang tuanya, kemudian setelah meninggal ibuna, selalu dia pergi ke kuburnya. Jelo Jumat. Girang inaq tuan lalo juk kubur. Oh. Jaoq to kubur inaq tuan. Atau taoq tengaji wi eto ni, ya rajin inaq tuan nggih. Luar biasa. Nah, nikilah ru. Pacu gamade ngaji sembahyang puase, mudahan gamat pade tame surge. Mudahan gamat ite bareng tame surge. kate sugih, ndaq kate bangse mulie, ndeq naraq gune mun ndeq naraq agame, ndeq naraq gune mun ndeq naraq agame. Berembe tante bakti jok inaq amaq lamun ndeq girang ngaji kadang jari. Sengaq ie toq te tebeng tedidik, tebeng irsadat isiq para-para alim ulama kita kepada semaraq-maraq niki. Alhamdulillahirabbil alamin. Yang terakhir kadang jari nggih, lamun toh besalam ojok dengan ndeq tekanggo meriq. Ie intin salam niki tang. Assalamualaikum, mu malik, ie salam nani meq anu ne, lokor kentok misiq kunine. Padahal besalaman baruq. Mbe tam semeton. Bareh jebak bah otak misiq. Padahal lah salam unine. Inti adi hakikat daripada salam itu adalah anta, antum, ma'manun bisu'i. Engkau aman dengan gangguanku. Lamun besalam ojok keluarge ente. Besalam tu jok tu keluarge ente. Adeq setetu-tetu menoh temeriqen. Menoh ngelompang tat besalam tu masjid. Allahumma sholli ala, adeq kembe melompang tie. Petande sekaq taun ndeq pekewaq kance makake ne. Tu gerentuk laguq. Neneq berembe baitan, padahal barian bedait tu ye zikir, "Assalamualaikum warahmatullah." Masih ndeq nie hakikat salam. Hakikat salam adalah, nggih, antum ma'manun. Engkau aman dengan saya. Biqaulin, dengan ucapanku, wa af'al, wa qalbi. Ndeq ke ganggu misiq biwih. Ndeq ke ganggu misiq hal pegawean-pegawean, ndeq ke ganggu semeton. Mari kita baik. Nikilah ye hakikat salam saq tican tisiq napi aran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nikilah kadang jari mauq tole. Ingat ke sekali na tuan. Silaq teamalan salam, insyaallah kita akan selamat dunia wal akhirah. Mudah-mudahan araq manfaat. Walaupun napi aran tiang sampaikan niki, napi aran jaq bedeket kance dengan alim jaq nu gerogian te maraq base mangkin, grogi ente. Kembeq meno grogi kunin. Kan ie base dengan saq gadis-gadis no grogi kabang kunin. Nah, laguq deh mudah-mudahan nggih berkah dunia wal akhirah. Kurang lebihnya tiang mohon maaf nggih. Wallahu muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.